ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas anapauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayad ka agpaiso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mo't lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo nung nandawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdam umay kadumot dagiti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mo at Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadagiti libroyo amang panidya pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidya pagadanan. Malabsak mo't ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaiston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Pumuyog na siya, talaga iti tauhan. Mapan kami, iti imbagadan na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas matla ka di a lugar nga aramidan a resort? Anda, nakakita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawar na, ti Isla Dayak. Ichay ko malugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayam ni siya na nangibaga. Iti lugar, nagiti mono na mangyan. Iti kadiigit ti baybay? Mabalin nga aramidan a resort para ka dagiti paada tayo ababak na? Well, eso na sumuratak. Anda karon napintas na may sana isla, nagiti mangyan. Ano ka no tinamas, kandan dumapay na agtao diti bye-bye. Awan sa kano ti am-am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kamoyog ni siya, tapno isuro ni siya karagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan ang makidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan. Taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibal sa nga agawid. Inakarodan, ma'am. Agyaman tapalubusan dak na agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy ti isla. Nadyak agkang mali. Sikapay lang ang tagtutubo nga agad-adal ichay. Tida maanusan ti agbal sa itibigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan tang interesado nga agadal? Panagkalap ka dila ang ti pagsapulan nyo ichay? Uwan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap. Tamayla ko da adagos ti makalapan da. Iso adida kayat ti agmula. Tamabayag nga urayan kasta ka di. Naitatipod no, ma'am. Pinadas ko tinagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan nak itibalsang agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito eh. Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitan. Madanaga na kanod. Ang mga numaulit di kunada, ang nagsagaba idi dagiti kapulyan tayo,
Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigatin da ka nung amin dagiti tatnao. Pagtrabahon da ida itinadagsan. Dusaan da ti makita da nga aginanang. Saan tayo ngay palubos nga aramiden da kada tayo da abanag? Ganggan na et dalaan. Da tayo, takin kukwa iti isla. Apay kasla da ka amak mo, anak ko. Adda nakita kadak kilabapor iti taaw na nang. Ang mga nuganggan na utmat dagita. Kasano tayon at taga dito eh. Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na et. Uwan ka no. Adda imay idi. Ngam pinagbalinda nga adipon dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na et da, iso da pa'y tinaranggas. Kaam-amak nuganggan na ut nga agpaiso dagita. Adda armas da. Idin to taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na et nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi. Adda ka doon imay asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro am-ammo ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matan-awan ti dakkel a bapor. Adda ka din na pananda, papa? Wan iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kaya't ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klase. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Wow! Nagmayaten no adda resort tayo iti maysa nga isla. Masiguradok nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papa managbirok. Nadoktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya tiyo asawan. Awan ti agnana at tao. Ada, ngimpanay da nga ignorante. Mangalap da kanulaan. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Da ibabada a babasit a rubber boots. Ha? Kaya't asawan da ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na at ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabaring saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon na yung umasidag. Amangan no pagaramidan da tayo ti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadagiti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag di tanapanan niyo. Adam ni na kami, Tesla. Napintas, kanado ti laman sa ti adalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas amin, di boya naglawlaw. Anya kumaabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma, ditsura na nga rock formation at aglalaw. Mabalin ka di apagkakamangan to dagita abat bato. Babaan itirang tay a semento. Tapno mabalin apagpasyaran dagiti turista. Mabalin na unay. Mayat tinapanunot na isika. Ano lagi dito umay na turista? No, anda pagpasyaran itirabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro da pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta si Mangpat kan iha. Imbawag itay ni papam. Ada kanon nasarakan da anapintas nga isla. Nukas na. Makapasyar tayo ni ti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate.
Adamat kapitan, amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata? Mayat nga agpayso day taan na panunot mo, iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan dagiti tattao nga adda ijay, mama. Isu amasapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahi taman ti kayat ko kan kaiha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan tatag subli ti porok. Masapol a pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamang ano niya ti panggap dagiti aganggan na at. Agawaan tang ron. Maganda rin tan ti basit abirog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Paganda rin ta, aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit sigurong itiigid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no maibos ti gasolina. Saan matkit di anak partak ngagpataray dagiti gangan na ut. Takas laboy buyaan dapay taglawlaw. Kabayatan na boy-boyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan tamot tiyag paigil. Paandaran tangarudan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaiji-igi. Oh, apay alangayo tinapabutnan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel abapor nang. Ay napo, ilisin na kami kumangarod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Orayan tayo idano niya ti kunada. Amangan nagpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaeng. Apay nga rod nga ada nagdakkel abapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kayo ngagdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igit ti baybay. Kukwa ti gobyerno, apo. Diyo ka di ammo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat ti asawan? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin a babalay ditoy. Anya? Mademolish ko nam? Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon. Kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo, ako kwayo dahito nga isla. Urayem, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak, ako kwa na daytoy nga isla. Ada pamanaknak, nakukuha ni siya dahito na isla. Atoy, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka dili sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag na sika kaniya. Mono. Naglastog na ti apuraw alakay. Inton ko ano. At to'y pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Kaya, pamangan lo tilang mangdilpat itirugit ti ima ni sika, ti amo ni sika. Ha? Nih. Adamat nagpaisot titulo ti daga. Kan demolition permit da. No, kaya tiyo napalubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapon na agbunag kayo na umuna. Karang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Manok ka diti tangdan ti agbunag, senyor.
Kuha ni siyak na tinasla. Dagiti makipagnaid, masapol nagtrabaho ni Isoda. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni Isoda iti tao. Kaslasaan mat anain kalintigan da ita, senyor. Agbunag iti graba, nga awan tangdan. Saan na kaya ni siyak titured ni Sika nagtutubo? Kaya't ka di pa ni Sika ti agian dito isla, wano papanhawan ka. Sigod kami dito isla. Apaya papanhawan na kami, senyor. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti NTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggigyan daruman iti igid ti baybay, kat panagkalaklaeng, ti adda panagbiagda. Iti sabali abangir, baknang ni Don Rico, ama isang agong nga Espanyol. Ado ti gayam, kan koneksyon na nga opisyal. Kaya't naatagikwaan ti isla, kat pagbalinan na a resort. Impakita na nga rutepeke at titulo, kan demolition permit. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan na kaya ni siyak titured ni Sika nagtutubo? Kaya't kadipay ni Sika ti agian dito isla, wano papanawan ka. Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami ditoy. Alright, no nabayag ni Sika yo ditoy, no awan pamanagnek, nakukwayo ditoy. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan sarbinid na kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan ditoy. Senyor, kunam ka di siyak. Masapol, nagtamad ni si kaka di siyak. Dita kayo pa. Saan kayo mat adyos apagtamdam ka ma? La. Bastos na dyan na tao. Sana mabalin ni siyak na dyan na awanan amo. Ignorante. Apay akas di panakisaog iti dayja aganggan na anak ko. Isungarod ading ko. Amangan no pagaramidan da kay tidakas. Saan anayin kalintagan nga agbalin tayo nga adipan iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armasda. Awan armas tayo akas kadakwada, anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilig dakit din ngamda tayo asigod nga daritoy. Adda kwartada. Takunada ginatang daday to nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga at para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang kasanungag paiso. Siputan ni Sika, dahil dya agin lalaing na tao. Awanan bayin, Ramag matday dyan agtutubo, senyor. Natured. nga may sarsarak na iso, te karadkad na. San vergüenza. Senyor. Anya nga iti sumarunong aramidan. Ibagan kadakwadang. Nairugidan tagbunag iti gramakan kayo na maaramat iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Ang kasanong ti kalapaw da, senyor. Sapay nang ikabil da iti kawayan, iti rabaw ti danom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno na kita na tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan.
Pag naanday, tirabaw ti danom. Nagaramin ni Sora ti pagiddaanday, tingato ti taplat na kawaya. Apay nga ta. Asan nga iti kadaratan tinangikabilan da iti kalapaw da. Tahiti pa'y rabaw ti danom. Nangikabil da iti atiddog akawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita natatao. Itin nagdalatan dirugit da iti baybay. Enton kwan, lumagto dalatang iti baybay. Anya kumangay tiramiden da iti baybay, senyor. Anya kanit, aramidan di tao, no kaririing na. Dahil ti aramidan da iti unay tinanom. Inrugi kano ni Papam, tinagpabunag kadagiti awan ammo na at tao iti graba, para iti pasdag ka ipatakderda. Mayat lakit di agbakasyon iti nasao nga isla, mama. Intanto man mat agpasyar ijay. Dahita matitagi uray ko iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista ang mapantumat di jay. Iti agbayag. Agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma ang motorboat kan rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak na iti dadakil na kay kayo iti kabakiran. Nabalin, naragad yan ida kayo na kiti ay. Un senyor, dadakkel, kan natatayag akay kayo. Adamat chainsaw ni tayo di vapor. Ipaala ni Sika. Tamang ibaon siya kitag chainsaw ti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapan mangala iti tsenso di vapor. Ang gunay nga rodan ni Sika, tapno makasubli ni Soda na dagos. Sembergwensa. Un senyor. Anya nga tadyay sang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalab. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagiti aganggan na at ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan igay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanagan na nga rod anak ko. Ang mga numadlaw da saan ang makibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't iti pagadalan. Gusto tayo kunayo nang. Aparikot ti iyig dagita aganggan na at kada tayo. Idi pala ang asar saritaan dagiti kapulyang tayo. Ang nagsagabada iti ima dagiti gangkan na at. Ita, maulit ka di manan? Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga islang. Mapantayo mat ila ko dagiti makalapan tayo. Di tapang sabatan dagiti agatang. Nasaya, tanaala ni da kayo na iti chainsaw. Mapan na da kayo pukaran na iti makita yon na dadakkel na kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din nyo. Ipabulag to ka iti mono na iti tabla. Katuna, senyor. Sana bale. Ado da nga agibunag. Ado titattao nga agibunag, senyor. Sana yung mga ni Siak, natatao, timanbunag, sinvergwensa. Nagiti mono, timangibunag. Isumat, senyor. Tao damat. Sinvergwensa. Saan na tao nagyan na mono? Apay kaslada pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? At nga ganggan na at nga may iji islaman. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo.
Adda titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pa ang ti gobyerno day di apaset. Adamat gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalin da kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami nagkalap. Saan pa na nakita ni Siak na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Bungag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy. Saan nga ta? At taga dito'y dayjay, senyor? No saan na taga dito'y? Apay na si Tuturen na si Mabat? Ah. Ay, bungag paiso, senyor. Sinterkwensa. Aramatan ni Sika na itabasit na otak ni Sika? Ah. Kas lapaltat ni Sika. Ah. Dakil ti ulong nam awan otak ni Sika. Saan ba, senyor? Ay, senyor. Ipabiro ko kaditi ko na yung aging lalaing? Well, agdamag ni Sika no asino ti pamilya dahil dyan na aging lalaeng. Matungpal, senyor. Oy, sika tumboy. Ayan dyan kadwam ng aging lalaing. Ha? Sino ka duwak? Diyak ka mo, apo. Na, di nakawagan iti apo. Tasanak pa'y matalagay. Sir ko nam. Anya nga tatimayat na yawag yung kanyak. Mayordomo. Kasta tiyawag yung kanyak. Mayordomo. Panawan kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko day ti awit ko abat bato. Na. Tapi manawan ti tomboy. Madlaw akabutang nak. Kasta. Agkintayag kayo. Ang makakita kanyak. Nakita ka rin ni Sika ti pampabiro na siya? Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Ay, Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makanawan ti gangan na at niruman. Delikado nga rod no kasta. Ang mga nudusaan da, gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapul asaan pa'y nga umay dito'y niruman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidan ta. Ala, inkasabatan, babaan iti balsa. Taibagam nga agdiretso pa lang iti bantay. Adamot kalapaw ijay. Wanang, masapul adida makita ni Roman. Taamangan no anyang pa'y ti aramidan dakan ko na. Agsisina tayo ket din. Gapo kadagita aganggan na at. Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iti bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na at. Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan ijiigit ti baybay. Agkalap tapay na sumitngat. Ang mga no adda mading aramidin kan kadagitigan ka na at. Birbiro ka na ka, iti saan ka anak kibunag iti batang. Apay ko mga ilamangak dagiti agang ganaat. Awan bason ko kadakwada mana. Saan ka kadi amabutang kadagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Ang mga no agnervyos manang. Anya kadilaunay ti kabutang nyo. Ad-adda nga irurumanda tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimbangkat ka pa'y di kalapaw iti igit ti paypay. Saan ka di nga imbagak nga iti bantay ti papanam? Siya kadi alalaki ti aglemang ijibantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta kadi. Saan ko nga ipalubos na na? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayo ket din iti bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abanay tayo ijay.
Intayo nga rudan. Tapno saan tayo amamitan ti sipngat. Ibagkat tayong tinaluto amakan. Tapno saan tayo nga agluto ijabantay. Masyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan ijibantay? Gapulaan ka nagtigangkan na et. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase ni ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay ti kabakiran. Nabayag basitin. Aditay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag kumangayam. Apay ako nayo asap-sapulan dagiti ganggan na et. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Una na, ayan jay kadwam nga agin lalaing. Apay asaan amakibunag iti bato. Daytang, ti saludsod na, iso ang nagamakak. Saan mo ka din ngayon baga? Nga agad adalak iti balasir ti isla manan? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramidan dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika? Di agin lalaing na lalaki? Saan ba nga rod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo na Sika. No anyal ti aramidan ni Sika, tapno agpakita ti agin lalaing na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Maskan ka di pa na damagan ganisyak, no anya ti aramidan ni Sika. Sendergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasid na utak ni Sika. Senyor. Ay, inusan la Sika ti amok. Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laang babaknang, ti dumapaw iti dayjay nga isla. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan at denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsabot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang nagustuhan ni Don Rico ti panagsasaon ni Roman. Idi saan na nakita ang nakibunag ni Roman iti bato. Nakapungtot ti Don. Binilin na nga ron ni Nicolas iti aramidan na, tap nagpakita ni Roman. Kabayatan na, plano dagiti agina a Doña Paula kan lira, apagbalinan akas la syudad ti isla. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot tan ijay isla ngayan ni papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapol ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babak nang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akasta ti aramidan tayo. Rugit laeng dagijay no addaw may ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit ang mailalaok iti isla. Intangaruden iti yate. Tanakasagan ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata.
Saan ka di nga daing kargada pa pa a rubber boats iti dakkel abapuan, mama? Kompleto din pakarga ni Papam. Amumatan ni Papam, i-check na amin akurang nukas jay nga agdalya sa tayo iti adayo. Anya nga uni day di amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asidhag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya da nga uni. Amang ano dadaka sa mapasama kang kaana. Saan kayo nagdanag nang? Agan nadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya day jay. Jakmot kaya ti agbati nga agmay-may sa dito'y. Umayak mat. Agarudok tayo nga rod iti sirok dagiti lanot. Syakti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Alahain tayo nga rin. Alahain ti daan apa na day ditatangyo. Tapno at armas tayo. Nalalaing ka di dagit dyan natattao. Ngamda kayo. Ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo. Awan. Simperkwensya. Anya ka na? Kuwin sa ka naman. Anya timbangan ni sika? Pigsan ni sika tagsaw. Ta saan ni siyak na maawatan? Kwa, senyor. Di pagpabirok yung tao. Agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan, no anday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso ba't na kayam na naturad ni iso? Taadaan mo na. Delikado ni na tayo. No ipakam mo na na ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Anya ti kayat yung asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din isika, kat kapadam ti utak dagit dyan at tao. Awan amo ni sika, simberkwensya. Kuwin saan Saan ka din na imbaga ka ni sika, napigsan ni sika, ti agsaw, simberkwensya! Nagpintas nga agpaiso dito mama. Naglinis ti danon iti taan. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti islan. Wen nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni Papam iti diso ang nasarakan na? Mayat nga agpaiso dito'y. Mayat dito'y nga umot dagiti turista, mama. Puraw ti maris ti dara ti daglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rik na, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpat kadagiti bat-bato. Nagpintas, mama. Talaga analaing ni Papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa, iti pangan, ti ado nga ikat, iti bye-bye. Wen, mama. Oray, dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagmayat. Ado ti kay kayo ditoy. Ijay syudad. Dandani awan makita akayo. Anda po raw na yate iti tao. Nagitilagid din reyna kang prinsesa ni siyak nagijay. Dadan, senyor. Ay, jasket. Agdaman ng dagiti agina abaon. Sembergwensya. Saan ka din na imbagak ka ni sika? Nasaan nga sao ti saan na siyak na mangag? Ti kunak, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Oh, husto ni sika. Kapipintasan karagiti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni siyak? Kastanto mat ni Lira. Na anak ni siyak.
ag Miss International. Senyor. Rao maklauna iti kinapintas da. Oh, laita ti kapintasan na imbaga ni Sika kanisya. Basit ang makina. Ngam kabaalan na apukanan ti dakkala kayo. Adon tinapukan da kayo. Adda agpukpukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragadi. Nagadukat dagitan atabla. Ado nga tati aramiden da iji igid ti baybay. Ta nagadukat dagita. Amangan na adamadi nga itdan ti panakapukan dagiti dadakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lakpad iti panakarga ay ti daga. Nangruna no adda bagyo. Parikot da ito eh. Kasanon na danapig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga taaya maanaw at dagita aganggan na. Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapad iti regay. Oh, baragsakan ni siya, tarakasang pwede ni da kayo, mi esposa ganiha. Wan, Papa? Talaga ang nagpintas dito eh. Mi napili ni siya, talaga na napintas. Ni mama kan ni Sika, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagitin nagaalas ababasit ababala itiigit ti baybay. Nabalaya dagiti tattao nito ay. Bayan pa lang nanda tayo ni Isuda. Pagbalinan tayo idan na parabunag karagiti aramaten ni datayo. Enton malpas ni datayo ti proyekto. Papanawan ni datayon amin ni Isuda. Rambang laang, Papa. Ha, nagalasakitan dagiti babalay da iti igit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabawot ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramin iti pagnanda. Iso na awan ti amor na kita na tattao iti Islam. Ibilin ni Sika. Kalay iti tattao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakid di. Tanagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni siya dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon na mangibaklay. Iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da. No sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni Sika ti utak ni Sika no adda utak ni Sika. Ha? Senyor, sige nga ro. Tayo nakibaga kadagwada. Adda kun kunang ti panunot ni Iso. Piman. Awanan amo dagiti mono ditoy. Enton malpas, apakairanudan ni siya dagita na tattao. Papanawanan ni siya ni Isuda. Iti igit ti baybay. Anya kadi dagiti makita akas lakutong asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, Papa. Dagiti mono dagiti nagbibinaklayan ni Isuda dagiti tabla na isalog ditoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Isuda diti aplaya. It is so ni Isuda dagiti tabla na maarami na pasdek kan cottage. Natulog matgayam dagi jaya tao, Papa. Dongrit ni Isuda, takanayon ni Isuda iti kainaran.
Nakitam ka din ni agin lalaeng na nagbunag karagiti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano di pagadalan, iti balla si uti isla. Anyat ko nayo? Um, Adda agad adal kadakwada? day tatipod no, senyorita. Amang ano isunto ti mangisagmak kada tayo? Saan ni si ka na pagparikutan na dyan at tao, iya? Adan-adang na siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, papa? Saan akas kadakwada laang? Ti mangdadaal iti napinta sa plano. No saan na agpakita ni iso? Adamat tina kan tikabsan na. Aramatak ni iso na. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol na bumabaag. Masapol na masapa ak manin na mapan injing balasi ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidat dagitigang ka na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit diyang agpatiliw kadagtigang kan na Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyanam ije balasiw ti isla. Masapol nga agawid ak nanang. Masapol kita no nasaya at matlang ti kasasaad ko ditoy. Di da kami mat isiksikat dagitigang ka na Sikati kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalin da haramidan kan ka. Amang ano, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kano aganggan na Magagara na ang makakita iti kunayo anaturan ni agindag dito ay papa. May sana moreno. Natanyos ti agong neso. Brown ti mata neso. Kasla bibig ti babae ti bibig neso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano ket kasla naka-lipstick neso. Lumabasit ti bibig neso. Natayag ka di, wano pandat, papa. Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? Adamot nga rod itsura na, papa. No saan ko man amono, nataer ko mamet. No siyang, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kaykay. Intamot mga wit, tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap iti baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ana, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas namin dagitagang ganaan. Sapay ko ma, tasaan da makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin la ko mga agyan pa'y iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akin tong sumangpat niya kamsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko kanika. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di Roman tinakdakamatan niyo, senyora. Ada ka di pa'y sabali. No asino man ti kontrabida iti negosyo. Pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Ang jak nakita ni Roman. Isu nga rod. Dukutam ti inawon no ti kabsat na tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita aging iti malam no awan ti ina ni Roman? Lapad ngamin ti anak na iti napintas a plano. Nainbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo.
Oray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na. Sigurado. Sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing. Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod. Sumurot ka kanyak. No di mo kaya't ti masaktan. Apoy ko maasumurutakan ka. Anya ti aramidem kanya. Kaya't nakalaang nga makasarita ni Doña Paula. Doña Paula. Sino day ka, Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita, dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Well, ngam ti anak mong agin lalaing. San Apolos anak ibunag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Estet Meron. Ganiti direksyon, Virgie Patlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simurot dagiti agina Doña Paula kan lira iti isla. Kabayatan na, idinaamuan ni Don Rico nga agad-adal ni Roman. Nagamak da ito'y, kat kayat na apadukod, ti siya sinuman a kapamilya ni Roman. Tapno lang agpakita ni Roman, kankwana. Iti may sangal daw, nakita ni Nicolas, ni Nida, nga ina ni Roman. Papagayam, denggan tituloy te seryet ayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Iti anya aga po akasarita, dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalaing nga anak mo. Saan Apolos ang nakibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo kani senyora? Anya nga rod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamuam tulangan, no agsango kayo. Masaya at tada ni Sika rito'y. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yung ko na. Kanya ko matimasapol ni Sak iti anak ni Sika. Ada aminan ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Ginabalan ni Siak na ginatang ti isla. Apay nga rod a pinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kaya ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsan siya. Basta saan na kayat ni siya, ti kinaagin lalaing ti anak ni Sika. Saan niyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak ko man na agawid. Orayan pa ni siya, na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni iso, tinapintas na plano ninda kami. Apay ngayon may kariti pagadalan ni Manang. Impaalang amin ti gangan na at ninanang ading ko. Kaapay ngayon paalada. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ninanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day tatisaan kong amo ading ko. Oh, kasano itan ninanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidan tangay ading ko.
Agpanunot akpay manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan ngamin dito iti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya ti kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamata dadaulan ti masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yo dadaulan na, senyora? Ang mga numapan kadagiti panakabagi ti lintag. Anya kumanumapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yo. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka ba kaawawat? Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan akinayat dagiti ganganaan. Tilangmat saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad adalakmat namin. Saan anain kalintagan ti aramid dagiti ganganaan? Ang mga nulumbangan akpay, ma'am. Sana ron ba nga baybay ak ni nanang ko? Agparang kakadi kadakwada? Ang mga nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anyang rod ti aramidak, ma'am. Jak mapakawan ti bagik no dadakas sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngam kasano no agpakita ka kat ibalod da kamat. Akas ken ni nanang mo. No di da palubusan ti inam ti kayat kwasungan. Ibalod da ka. Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada. Makisarita ak ka ni ma'am. Tano mabalin. Agyan ka pa lang iti balayda. Amang ano pati si kakit alaan dama. Diyak kayat tiyagyan dito eh. Numapan kay Jace lang. Agkuyog taama pa ni Jay. Kasano no tiliwan da tayo at alo manang. Sa anak matlang ang makaid na amang pampanunot. No anyan ti sasaadan nyo kininanang. Oh. Kasano ngamin ang nagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyay mo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mo't ngamin ti kwarta. Babaen ti kwarta. Mabalindang iruroman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo't ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo't ti kwarta. Nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Magala ka iti kadwa mamang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapol ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May mayat matlaan no anda kadwam iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yun samot. Nga atleta aktilin na yan, mama. Iso nga awan rumbang nga pagdanagan nyo kanya. Sa bagay, nalaing ka nga ang paiso, iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan matkit di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma a rock formations. Ang mga no ada sirena, ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay iti isla manang. Makaamuritan, noon niya ti agur-uray kadata agasat. Uwan ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakadag iti adda ijay. No anyan ti kasasad ni nanang. Wan manang. Dita agsardeng. Aging ga dita mapasubli ni nanang. Agpakada tangarudan kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isla. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, tagrubatan. Madanaganak kini nanang. Anya nga tanti naramig dakan ko ano. O sino ti saan na madanagan?
Isungarot na nagpakada ka ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apay kaslakirlat ang nagbaliw na iti daluyon. Oh, kita ang tibato iti asidag. Agungkon. Kaslaging ginad. Wan man na. Aging ginadlakit di. Agkut-kut iti dakkel arak formation iti asidag ta. Oh, ang mga nuad da namin ton madamdama. Masapol ang makapanaw tan iti taaw. Nudyak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Unsamot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulandis ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway na ito'y. Aglingot ta iti bato. Magiginadri ko. Titi anak ta. Awan pa'y dito eh. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awal. Nagpakada ang mapanagsawar ijabay-pay. Babaan iti motorboat. Kasanon na anda tsunami. May sagmaklakit din ilira. Ti anak ta. Kasanon. Ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaol ni siya ti mapanagsawar iti tao. Masapol na masarakan dani iso. Agawa am nga ron ti mangibaon. Ang mga nuada tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaol ni siya. Oh, agkakariboso ni iso na iyay. Hoy, napanan nita kayo. Mapanyo berokan ni Lira. Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan da kanya. Hidyak ba't malukatan? Tandang sabat galot na ijarwar. Diyos ko, tulungan ako ma. Napigsal day jay aging ginad. Madlaw ang mabutang ti babae. Kumkumpat iti bato. Di na amo ti aramidan na. Pagdamat ni nag-akayo iti rabaw ti bato. Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manan. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Tsika di anak ti doon na di a babae. Sa anak asigurado. Ngam kunada anak pintas ka no. Alaan kay di kalapaw tayo. Bareng no babaen kan kuana. Isublita ni nanang. Ha? Mayat nga taday tang aramidan ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapaan darak ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igid. Masapol nga ilambang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Kasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaigdag iti sirop ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuad ta umay ditoy ataon ni Don Rico. Kasanong ti babae manang. Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kadwana. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasin tangarod, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman ang makadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan? Kakumanan, sangit nakasta. Ura ni siya, madalagan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti na ito'y nga isla. Tabirukan dati anak ta. Ano? Agbirok naman. Ibagam nga adagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayag tinapanunot ni Sika. Ibaga ni siya na dagunggo na tapno maawis na naagbiro. Aramidam adagos.
Amangan numala daw ton ti amin. Kasanun ti agmay-may sa anak ta. Sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapanagbiro. Ibangan ni sika kadagiti tao. Tabirukin dati anak ni siya anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtsunami, gapo itiging ginad. Sinvergüenza! Awal bibiyang ni siya iti tsunami. Ti kayat ni siya kat birukan nyo ti anak ni siya na nilila. Agawan nita kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Bilin niyo ko na kuma, senyor. Sinvergüenza! Um, Agduduman ni kalanggung ani siya. Tultuladam ka din ni siya. Naigalis lang ti dilat, senyor. Anya na galis? Apay, magmag na ti dila ni si Kaltap no may galis? Sinvergüenza! Masapul asumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka itiragas apang repet na. Naikakmeten iti tinaltal aruot apang pasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga paiso. Ngam saan anasaya at ti kababalindang agina. No kasano ti danag ti iti kaawan ni nanang. Kastamat siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Lakit dia. Panakairanrananan anak kita ta daytoy a babae ije baybay. No di ta nakita. Jak amo nan yan tinapasamak ken kuana. No dagas ta kumatao, ay kat binaybay ang tana ijay, anawanan iti puot. Ngam kasanon no saanan amariing. Anya ti aramidin ta manang. Wangag payso. Amangan no pa basuling daka anang dangran kan kuana. Pangaasi ito palubusan dakon. Agdanda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan ak. Mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo ikikaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga amo ti ayan ti anak ko. Adda ka dimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ba? Senyora! Imanaw na tantigang ganal. Saan ko mga umumay dito yan ako? Ang mga lumaisagmak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Patlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Nicolas anang dukot kaninida. Dinardaras mat ni Dora tinapan iti pagadalan ni Roman. Katimbaga na tinapasama. Iti panagawid dagiti agkabsat. Nagginginad, kat nakita da ni Lira akumkumpat iti bato. At da kayo anatinag, kat natamaan ti ulo ni Lira. Nawanan da ito iti puot. Tinulungan da ito'y dagiti agkabsat, kat impan da iti kalapaw da iti bantay. Inagasan da nga rod, ti sugat ni Lira, iti mataplaya. Madanagan, dagiti dadakkel ni Lira, tasaan dan ang makita ti anak da. Papagayang, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Anya nang dukot na sasawam. Panawan ka man lagan. Senyora, di na ko mapanawan ditoy. Parwaran na ko ba? Kay manaw lang ng tigang kanaan. Saan ko mga umumay dito yung anak ko? Amangan lumaisagmak. Alam ko. Sino kayo? Nasaya at na nakapuot kan babae. Nasakit ti bukod ko. Nagtangkan tinangipaidaan nyo kanyak. Pasensya kan. Awan kudson diti bantay. Bantay? Jay bye-bye kayan ko itay. Wan. Nagginginad. Kat kimpatak kiti bato. Mabutalak ngamin. Nakita da ka akom kumpat. Adda natin nag-akayo ang naggapoy ti nga to. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpaiso ti ulo. Oh, saan mo nga rikapan? Taad na makaagas abulong ngayon kabil mi. Adoy ti tiyaan, senyorita. Uminom kayo. Tapno pumudot ti rusok yun. Idisok dito'y papag akawayan. Sino ka? Kapin anom tinataar a lalaki? Ading ko, iso ni Roman, napannagalay ti prutas, tapno adda ka nun tayo. Roman, kunam. Ti anak ni Bakat Nida. Wan, apay, adda ka di dakas nga inaramid yu itinak. Naidumduma ti langayo kan ni Roman kadagiti kakadwayo. Natayan ti mestizo nga mami. May saka no mestizo Espanyol. Kano? Di mo ka din nakita ti amayo? Ubing kami pa'y idinatay ka no iti sakit. Diyak malagip ti rupa na, senyorita. Nagsawar ka di amin na natao tayo. Agramon dagiti tao nga agindagiti daytoy nga isla magpiro kanilira. Pinruar ni Soda amin ng motorboat ay tao. Manaman ti parang birok ni Soda. Oh, jak lakit di maawat. Gaawanan ti anak ko. Nagpakanagayam ka ni Sika. Nga maapay na saan na pinasurot ni Sika iti ado at tao tapno adakanwana. Jakmat nga agpaiso na panunot a pinasurot ka dagiti tao. Lira! Ayan mo, anak ko! Rayag ukaw ni Sika iti napigsa. Sana mangyag ni Lira. Adda iti tao. Idin to adda ni Sika iti patan. Ibatik iti papag tinapisi a papaya. Kan kinaro sa nyog. Mangan kan. Si kagayam ni Roman. Kasano nga amom tinagan ko. Imbaga kadi tinadangkok nga amam. Saan anadangkok ni Papa? Naanos ka nasingpat ti amak? Apay nga rod a pinadukot na ti inak. Anya ti basol ti may sa ababay kan ko na tapadukot na. No siyak ti kayat na ama kasarita. Saan kuma ti babae ti aramatan na tapno lang agparangak. Apay ngamin akong kontraam ti plano ni Papa. Anya kuma ti kinontrak a plano na. Awan imbaga na a plano na tapno kontraan. Babaan iti radyo. Ada ka no sumungan na bagyo. Ngabdi pa hinasarakan ti anak ta. Tay pakas na awan ni siyak. Awan man na ti rubber board na inaramat na. Napanan nga ta ni Iso.
Ayan ka din dagiti agsapsapol. Ada amin iso na edya taaw. Adamat napan karagiti agdodoma na paset ti isla. Kasano no umayon tinapig sa bagyo? No kumana ka pa ni tiigid, adda ko mati rubber boat. Borbor taratoy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saan kayong agsardang? Aging gadi yung mayawid ti anak ko. Sika, babay. Ingka agluto iti kanan dagiti agsapsapul ka ni Lira nga anak ko. Saan ka nga aguro uray laang iti kanam dita? Kasano, kat inkulong dakmat, senyora. Saan ka na sumungbat? Padasam ti aglibas. Pasaplit ka iti kadaratan no matiliw da ka. Laglagi pam ti imbagak. Sa anak nga agliba, senyora. Inak nga rodan iti ayan dagiti aglutluto. Awan pa'y ti aglutluto, tanapan da amin nagbirok. Si kalaang ti agluto. Mariknayo ita ti marikrik na dagiti anak ko. Idi impadukot dak. Apay anak ka matihidar ka dita. Ingkagluto ko nak. Kaya't kunti agawid. Ayan ti dalan nagturong ija igid ti baybay. Medyo adayo ti baybay. Amangan numayaw awan ka. Kat ado ti atap nga alingo amang rangrang kay kan ka. Itulod nak nga ron ija igid ti baybay. Masapol nga isublida ni nanang ko. Sakbay ang makaawid ka. Anya? Kaya't yu asawan? Balod dak? Saan da ka balod? No kayat mo tagsagmak. Magnaka. Ngum ado ti dadakkel abakas. Mangtangran dagijay. No makita da ngagmaymaysa ka. Ado ti bakas dito eh. Day tatipod no, senyorita. Ipungot kan karamutan da ka. Saan da ka balod? Ngam no ipapilit mo ti magnangagmaymaysa. Ay kat addakan ka da ito. Manang, bantayan ti babae. Tenak mangalay ti bagas iti balasiyo. Awan abasto tayo dito eh. Saan ka nga rod ngagbaybayag ating ko? Ang mga numaabutan na katibagyo asmungad. Wan manang, narigatan no agbagyo. Awan abasto tayo diti bantay. Nangro na kat addagang kan na at akadwata dito eh. Di uray saan amang mangan. Pakpakanang dangatamot ni nanang ijay ayan na. Inak agdamag ka dagiti kalugaran tayo. Amwak na niya ti kasasad ni nanang. Sige, ikagumaam nga amun ti kasasaad ni nanang ading ko. Nakauwi ka nga, Roman. Saan ka nagparparang kadagiti ganganaan? Saan pa'y ma'am? Aday ti sidong mi ti anak ti ganggan na et. Umayak lang gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidong yu, unang? Kasano na pasamak? Idi naggingkinad. Nakita mi akum kumpet iti maysa kadag iti dadak kalabato. Insalakan mi, tanatamaan ti ulo na iti kayo anatinag. Mayat ni ipakaamuyo, nga adda iti sidong yu, tapno di dadangran ti inayo. Adda nagdamaga kitay. Kat paraluto kano iti kanan dagiti agsapsapol iti anak ti ganggan na et, ma'am. Birbirukan dati tao adida mo nga adda iti sidong yu. Urayak pa'y apumiksa. Sakbay nga isublik iti ayan dagiti naganak na. Agyaman tayo ta saan ang napakarwan idinatamaan iti kayo ako nayo. Sa anak matkat ti ni anak danag, ta saan matadakkel ti sugat na. Ala, ingka nga rodan, taamangan numaabutan ka pa'y ti bagyo. Pumigsan ti daluyon. Umayan ti bagyo. Ayan nga ta ni Lira.
Ay, anak ko, ayan mo. Saan pa'y naagdong aw ni Sika? Saan pa'y anatay ti anak ni Sika kan siya? Manungal dawan. Apay gawan pa'y. Senyora, agkape kayo pa. Saan kayo po maunay ang madala? Awan ti dakos ang napasamak iti anak niyo. Puno na ita ako na. Awad ka sa napasamag iti anak ko. Saan ka di? Day tamot ti pamatik, senyora. Tano ko maadadakas ang napasamak kang pana. Nasarakan da ko nga ti rabor po na. Wangag paiso. Amagano na nagkamangan na. Day tamot ti pamatik, senyora. Isa pagkalmaan yung tirik na yun. Abang ano da kayo mo ti agsakit. Puno timbagam. Masapul sa anak nga agsakit. Tapno makita pa iti anak ko. Nalo, sumardeng nga ro ni Sika na agsangsangit. Nagpigsamot tan ti angin kan tubo. Baka palang tiguro. Kan nagtatadam akiman. Ang darapig sa bagyo. Kalkalpas ti kingkinan. Sumaron ti bagyo. Napalukayan lakit di ti daga. Tas sigurado nga ado ti nagbirri. Anak ko ma, no ado tinagbirri ako nang. Pagtaudan ti reggaay. Nusurutan ti todo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayap ti angin to'y basit na kalapaw mo. Kapilitan na umakar tayo na may tayab. Papanan tayo ko ma. Kasano ti panagakar tayo? Nagpigsa ti angin kan todo. Mabaling ka di. Imbes aron maniri ka. Agkararag kalangan. Antipati ko. Sinvergüenza. Awan ser-serbili na kayo amin. Apa yun na di masarakan ti anak ni siya? Kung namin, senyor. Naglay nga naglaman. Napanamnimot amin na. Sinvergüenza. Anya na naglamay. Saan amo ni Sika tilablabi na ni Sika? Kaya't kadili Sika na pasaplit kay di kadaratan. Saan, senyor? Saan nga tangad ka ng ilamang kankuana? Di matigat ko sa wan, senyor. No, sino man tinangilambang itanak ni siya. Pagbabawian ni iso, no apay na nagbalin ni iso na tao. Senyor. Kasanon? Yung taga dito'y isla, tinangilamang kankuana. Anda ka di pa sa balin na tao dito islano saan na iso na. Senyor. Ay, wali makaman! Sa balit ibagbaga ni Sika. Awan ser-serbi na kiti ibagbaga ni Sika. Sa interwensa, adan sa kurkurang ni Sika. Anya na jay. Kasla daran doon. Kasla agunggun pa'y ti daga. Rumara, dahil nakitaan nun niya na dyan. Saan ka, Armor? Nagpigsa ti tudo kon angin. Ang mga numatupakan ka kadagiti maspak asang ti kayo. Basta ako nakita na. Kamangan makapagkat tayo dito eh. Di na kong intal talaga. Sapay nagpigsa ti bagyo. Maitayap samot ti bubong to'y kalabaw nga ayan tayo. Ha? Malkab nga ang paison ti bubong ti kalapaw. Mabutawag. Kasanon, no maitayap ti bubong ti kalabaw. Naitayap nagpaison ti bubong ti kalabaw. Oh, kasano da ito yan? Napaspasan dito unag. Narsin nyo, umanaw tayo dito eh. Oh, Larga iti naganita nakapukanan ti kay kayo. Gapuda ito iti aramid ti amam. oh. Anya? Agaling tuduan tayo? Awan pa'y sapatos ko. Saka-saka Awan sapatos mo idin sa lakan da kay di baybay. Usarin mo ito'y butas ko. Siya akong tiyag saka-saka. Agtutudo. At ito'y ti silupin. Oh, Ibalkot mo di ta ulom tapno sana mabasa ti sugat mo. Dahil ito'y kaputi ti pagkaputin. Darsan, Maitayap
Malakit din! Dalanot ditoy. Lumakter ka. Kaya igalot ko tilanot ti tasikat mo. Tapos saan na may tayab ti kapote? Oh, Lanot? Pagbarikas ko? Saan ka kuman nga agarte? At datayo ti paggad. Amang ano dumanon dito ti landslide a pinataod ti amam. Maglayan ti banday. Magaburan tayo. Adong yan turok nito yung kita kan bato. Umagayo tayo dito. Darasan tayo. Ang tao ti kay bantay ti pita kan bato. Darasan tayo. Anya ti bagbaga ni Nicolas? Magaburan tayo kanon. Sige ka. Taod ti pita kan bagto iti bantay. Tinawak man iti tawa. Ado nga ang paiso. Dandanin ditoy. Adapay tabla. Troso amayan anod. Naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayang, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika and computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.